May pakano sa brightness mo kidit mo. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by Jjan Construction and Supply. Jjan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. Jjan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors: Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. Issues kanal daw, mainformar kan mga napapanahong isyu, mabareta on the spot, programang mabatikos kan may mga gibong kabalbalan, alagad, matao, nin pagsaludo sa may tultul na gibo, on the spot, pagiripa, ang lalaking mahilig sa K. Tony K. Distonic Kiliste sa On The Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV, serving the Bicolanos worldwide. Distonic Kiliste sa On The Spot. Good evening. Diyos maray na pagkabanggi. Diyos maray na pagkaaga. Diyos maray na pagkahapon. Diyos maray na Siyempre, Diyos maray na pagkalalaki. Good evening po, Province of Albay. Siyempre, magsasabay-sabay na naman kita digdi sa loob ng sarong oras na presentasyon ng programang On The Spot. Siyempre, digdi lang yan sa BicolNet TV. Siyempre, makakasabay nindo sa liwat ang lalaking mas cute sa kalayuan. Wag lang lalapitan. Tony Kiliste po tabi mga tugang. Ang sendong makakasabay ninyo na pagkabanggi. Alright, kumusta? Ay, kumusta sa liwat? Pasensya na at medyo sangunyan naman kita nagkakasabay-sabay. Ano nangyayari? Medyo nagkabiribid na naman ang katuyan nila. Pasensya na ka mo mga tugang. Sangunyan na naman sa nakita liwat nagsarabay-sabay digdi sa laog ng programang On The Spot. Dahilan ko mga tugang na igwa kitang pinag-asikaso. Igwa kitang pinag-asikasong importanteng bagay. Igwa kitang pinag-asikasong syempre, lalo na ngunyan dakilong kitang asikasuhon ta duwanaan sa tuyang baby boy. Siyempre, pasalamatan taman siyempre sa mga nagtarabang, siyempre so mga naging kasulog, naging kadamay ta kang mga panahon na kita idiyaon sa kadipis nila. Siyempre, number one na dyan, siyempre si Maestro Latuan. And siyempre, sa bilog na team kang Bicol Net TV. Alright, petsa 24 kita sa bulan na
Marso. It's March 24. Siyempre, siring kan dati, paabutan tamo na ng magmang pagbati itong mga nagsisilibrar kansindang mga kumpleanyo today. Happy, maligayang kaarawan. And speaking of birthday, happy birthday kay ng iba, kundi kay sa sakuyang tiyaon, sa sakuyang mother, sa sakuyang syempre, gabos na. Si Auntie Norma Barneto, nag-celebrate kan sa iyang ika-61 birthday ngunyan. Happy birthday sa liwat tabi Auntie Nor. Sana naging masaya ang konting salo-salo at selebrasyon kanina. Again, happy birthday. And also, sa mga celebrate kan sa indang mga nagsiselebrar kan sa indang mga anniversary, mansary, or kung ano pa man ang sa indang pinagsiselebrar. Lugod, maging matarayupo ang sa indang mga selebrasyon ngunya na pagka-alda o ngunya na pagkabanggin. And syempre, yung mga nagsiselebrar kan sa indang mga kapiyastahan, happy piyesta po tabi sa indang. And syempre, may mga kamunduan, may gadaan sa tuyang pakikidumamay, condolence po tabi. Ang programang on the spot po tabi, nakikipagdamay, ayaw po ang pagdamay sa indong mga kamunduan. Condolence po sa mga gadaan. And syempre, so igwaning mga kamatian, magparahay, magpakusog. Piriton na maging tindog. Patindogon ang mga dapat patindogon. Dipisil na kung sa imong pinagpapatindog, daina magtindog. And syempre, pasalamatan taan sa tuyang mahal na Diyos. At syempre, yaon na kita sa labi isang taon ang pinagampang pandemya. Yaon kita, buhay pa kita. Yaon pa kita, yaon pa kita, padagos na nakikipaglaban sa pandemya. Sa pandemyang ini, yaong kita nag-exter digdi sa ibabaw ang kinaban. Pasalamatan taan sa tuyang mahal na Diyos. Pasalamatan ta sa padagos na pagtaoning buhay, sa padagos na pagsugpon kan sa tuyang buhay digdi sa ibabaw kang kinaban. Right? Dire-diretso kita sa tuyang programa ngunya na pagkabanggi. Siyempre, ang programang ini sabay ang mahihiling sa www.facebook.com/BicolNetTV, asin sa www.youtube.com/BicolNetTV. Mahihiling nito dyan. Siyempre, walang iba, si Tony Criste, and siyempre andyan si Coco Martin sa sakuyang likod. And siyempre, good evening po sa mga paraantabay ta dyan sa tuyang shoutout naman dyan, idol. Maray na pagkabanggitabi sa imo, Professor Aye Andes Arrieta, ang sakuyang mentor. Ang sakuyang kasabay-sabay mga tuganggang kita nagpupuon-puon pa. Ang sakuyang mentor si Arandar Bicolandia. Sir Aye, good evening tabi sa imo, Prof. And syempre, sa satuyang pag-ilibas sa hanap buhay, si Jubel Galicia. Nakaantabay man sa satuya. Good evening, Boss Tony K. Good evening man tabi sa imo. Diyos maray na pagkabanggi asin sa imong bilog na pamilya. And syempre kay Master Pla del Persia kang Radyo Provinciano. Diyos maray na pagkabanggi tabi sa imo, Sir Clara del Persia. Alright mga tugang, pagtawad naman sa mga pwede man kamong mag-participate din sa loogan sa kuyang programa, ipadala sana. Mag-comment lang po tabi sa kuyang live video mo niyan, sa kuyang live program, at babation ta, and pwede man ipaabot din doon sa indong mga concern ngunyan na pagkabanggi. Alright mga tugang, dire-diretso kita din sa loogan sa kuyang programa. Kumusta? Siyempre, kumusta ang Permer Distrito kang Albay? Kumusta ang Segundo Distrito kang Albay? And siyempre, kumusta ang taman yung dyan sa Tercer Distrito kang Albay, ngayon na pagkabanggit. Kumusta ang sa indong mga kumurugtakan? Ako po tabi, naglalaom, nagabos tabi na sa marahay ng kamugtakan sa mga oras na ini.
And speaking tabi mga tugang kang ngunyan sa first day mga tugang, kumusta daw sa nangyari mga tugang na kumusta daw tabi mga tugang so first day na pagmo-monitor kang PSO Legazpi. Siyempre sa panginginot yan ni Sir Rolly Esguera. Regarding po tabi mga tugang, duman sa mga public utility jeepney. And sa indang pinagmo-monitor, kumusta daw sa pagbabantay ninda mga tugang, duman sa mga pampasaherong behikulo, particular na ining mga amigo tang mga yaon salado kang mga jeepney, ining traditional jeepney na angon yan sa first day mga tugang sa pagmo-monitor kang PSO Legazpi. Duman sa pinag-check mga tugang, and number one, pinaka-concern duman mga tugang, ining pag-abot sa mga plastic barrier bagatabi mga tugang, sa laog kang mga pampasadang jeepney. And naaraman ta, nakaabot sa satuyang kaaraman, na talagang maigot ang sa indang pagbabantay, particular na duman sa mga pabayang mga jeepney drivers and also the operators kang mga jeepney mga tugang. Pag-abot duman sa mga plastic barrier, duman sa loob kan sa indang mga behikulo na dahil na lamang nasa-sanitize or whatever, dahil na lamang maski gakudan o dahil na yaon so gali na papabayana sa madaling tataramon mga tugang. Kaya ngunyan kumusta unta daw, tagtaon we try to get in touch with the kay Sir Rolly Esguera. Aputunta so first day mga tugang kang sa indang pinagsagibo, aputunta makihumapot kita regarding duman sa first day nga ni mga tugang na sa indang pagmo-monitor. And saro pa sa pinagtawan doon mga tugang, itong dapat subuot mag-overload. Ayaw kita rin mga tugang sa, syempre sabi ta na nga ni, dakula mga tugang ang magiging papel mga tugang kang mga driver as in operators mga tugang tanganing mapuksa ining pinagsasabi ng salot na COVID virus na mga tugang. Kaya for the syempre kaipuhan ng gab na ma-monitor ini. Pero sabi ko na nga ni, sana hopefully ining mga lockdown, ining mga hakbang na pinagsasagibo bako sa naman sa puon. Well anyway, sabi ko na nga ni, pag sinabing Rolly Esguera talagang yaon so may iling ta na yaon so talagang strict implementation mga tugang. Saludo kita dyan from the first day. Siguro mahihiling ta. Pag sinabi ni Rolly Esguera, talagang mahihiling ta na maigot ang pagpapautob, yaon so pagmumonitor sa ano man na sa indang pinagpapautob. Yun ang mga pinag-iiduluta. Kumbaga, well, sabi ko na nga ni, dahil ko personaling bistado ini si Sir Rolly, pero nahiling pa na talagang maray ang mga gibo. Nahiling tang marhay ang mga programa, marhay ang padara, naiiling ta na marhay ang kumbaga pagpapadara. Kaya pinagsasaluduhan ta ini. Pinagsasaluduhan ta ini na mga arog kaining mga pamayo. Bakong so arog kang iba na duwa man nga ni ang payo, sa saro day nagagana. May mga nagkakapi na kitang mga lideres na nagkaduwa ang payo, alagad sa saro day nagagana. Sa saro sana
So saro sa nang pinaggagana, so medyo nadadagit. And sabi ko na nga ni yaon, so first day kan senda pagmo-monitor duman mga tugang, saludo kita doon mga tugang, saludo kita sa PSO, saludo kita sa under the leadership of Sir Rolly Esguera. And sana sa araw kining paagi, so sa tuyang mga kaamiguhan mga jeepney drivers and also the operators, magsunod. Magsunod kasi mga tugang, bako man ini para kay Esguera, bako man ini para sa mga taga-Legazpi sa naman. Ining mga arog kay ining mga ining mga arog kay ining programa, ining mga pinagpapautog na ini, mga pinagpapasunod na ini, bako man ini para kay Esguera, kundi para ini sa kagabsan, sa karahayan kang kagabsan, lalo na ngunyan. Na makasawa na baga mga tugang, makasawa na. Almost 1 year nakitang nasa irarong kang pandemyang ini, dara kang COVID. Kaya nararapat, kaya na dapat yaon sa pagsunod. Yaon so dapat na maigot na pagpasunod kang mga dapat ipasunod. And sabi ko na nga ni, pinagsasaluduhan ta ang PSO Legazpi. And at yan balon ta na kumustahon so naging pirmerong aldaw kan sa ilang pagmo-monitor. And sabi ko na nga ni mga tugang, ang mga arog kay ni syempre padagos dapat ang pag-monitor kay ni. Bako lang sa mga terminal, bako lang diyan sa LKY, dapat siguro yaon ini sa mga, well, nasabi kong LKY because mga tugang, dyan sa Legazpi, naglalaog mga tugang, syempre sa mga bihikulo, sa mga pampublikong bihikulo, mga jeepney na may mga biyaheng, let's say for example, pasisiring sa First District ang Albay, ang bagsakan syempre, dyan sa Partiman kang LKY. Dyan iyan nagpipirila, dyan ang terminal. Kaya sabi ko na nga mga tugang, dahil sila dapat mag-sentro sa mga terminal sa naman. Naman sa mga posibleng mga lugar na pwede sila naagihan kayo, naman sila mag-surprise monitoring. Naman sila mag-abang. Pa-shout out po kami tigdi sa San Pedro Hill, Malati, Manila. Lockdown kami 1 week, grabe. Kay good evening kay Ricky Minya baya, marahay na pagkabanggi. Opo, nasabutan ta po tabi ang sa indong kamurugtakan niyan. 1 week. Just imagine. Ang sarong lugar ipag sa irarom sa lockdown talagang mapagal. Talagang inconvenient na marahay sa nakasanayan ka ng pamumuhay. Nasabutan ni tabi iyan, kaya sabi ko na nga ni dit sa na siguro na tiyos pa, matatapos manggiraray ini. Depende ini. Depende ini. Pero may mga kongresista kita na medyo daina uyon sa daina uyon mga tugang sa panundan na pinagpapaluwas ang IATF. May nagkakapira ng mga congressman na gusto ng buwagon. Gusto ng buwagon ang ITF unless databi mga tugang na mga health sumagkapot kayo ng mga tugang, so hali man sa lado kang salud. Health professional. Grabing higot kang mga pulis. Opo, ganyan talaga yan tabi sa satuyang viewers. Medyo maigot po tabi by this time. Medyo yaon po mamamati anta ang paghihigpit kan sa tuyang mga kapulisan. Kasi they just following kung ano tabi sa mga order sa inda kang nakakata sa inda. So medyo magsinusabutan na mo na kita, sabuton tamang po tabi. Sabuton tamang po tabi ang sa indang
Ah, unless kung ang sarong pulis or ang sarong opisyal na grabe ang paghigpit, mailing nindo iyo ang nagbabayulate or iyo ang nagbabayular, ay bako marahiya iyan. Bako iyan marahay. Pwedeng ireklamo ta iyan. Pero kung ang paghihigpit work it or kung ang paghihigpit na iling ta para sa kagabsan, okay iyan, saludo kita diyan. Pero kung nahiling ta na ang sarong pulis, nahiling ta naghurihigpit man sana, pero nailing tang at the same time, iyo man ang nagbabiolate, ay may diferensya yan. There's something wrong with that policeman. Pero kung nahiling ta na talagang may mga dito man pinagagabos, pero may mga kapulisan man kita na talagang marahay man ang sa indang pagpapauto, marahay man ang sa indang pakikipag sa mga tao, okay po yan. Otoron ta, pinagpapasunod lang po tabi ninda kung ano po tabi ang order sa inda. Pero kung sindaman ang nagbabayular sa indang pinagpapasunod, ipaabot nindo yan ta kita mismo. Kita mismo ang matabuga sa may mga salanggibo. Pero pag araw po kayan, na kung ang pag-iigot para man sa kagabsan, okay po iyan. Saluduhan ta po tabi iyan. Tabako man po pasil sa inda ang sa indang pinagigibo. Bako man po pasil para sa inda ang sa indang mga duty and responsibility. Nagkakauruya man iyan. And sabi to na nga ni, mga tugang kasubago, may nagkakapira ng mga kongresista, mambabatas, ang gusto nang i-abolish, ang gusto nang halion ining IATF, just because mga tugang kaining magsasantao na da mga tugang gari iyong man sana. And also may saro man kitang congressman na dai na kumbinsido kang mga lockdown na ini, and also sa mga borderline, yung mga pagburbantay sa mga borderline, just because mga tugang yaon na si COVID, so what is the use kan lockdown, pagla-lockdown? Kung yaon naman sana, yaon na nakadanyar na. Siguro mga tugang kang inot, nasabutan ta ang lohika ka itong sarong congressman na ito. Dahito na pagnaranan ta, syempre masupog man. Sabi naman diyan. Itong congressman na ito mga tugang, pinagsasaluduhan ta, it's because mga tugang, maurag man sa iyang lohika, maurag man sa iyang pag-analisar. Ma-lockdown ka, pero kung kasuarin, yaon naman sa yaon na sa virus, yaon na nakadanyar na, mati na sa epekto, saka kita ma-lockdown, very useless naman ang mga tugang. Unlike before, masabot-sabutan pa, it's because mga tugang, kang inot, na nagsagibukan lockdown, masasabutan ta ito. It's because tanganing ma-print, mapugulan mga tugang, na makalaog digdi sa tuyang probinsya. Pero saludo ko kay Chairwoman Arlene Divina Gracia, kasi dahil siya nagpapabaya sa nasasakupan, dawa wala ayuda sa nasyonal sa diring bulsa. Ang pinagtataon niya ayuda, pangarugan ini kang mga taga Bicol na mga opisyalis maski bako butante sa Rama, wala pipipili, kaya salamat na maray kay Chairman Divina Gracia. Okay, tabi Ricky Minya. Yan man ang sa mga araw kayo ng mga pusing, talagang mapapasaludo kita diyan. Kay Chairwoman Divina Gracia. And tama ka. Dapat ini ang pangarugang ng mga nagkakapirang leaders digdi sa probinsya kang Albay. Maski butante, sa Rama, makakatana ng ayuda. And sabi mo nga ni, maski daing ayuda hali sa nasyonal, sa diring kwarta ang pinaggastos para itaong ayuda sa iyang nasasakupan. Saludo kita sa mga arugay ng mga leaders.
Bakong arog digdi sa digdi sa probinsya kang Albay man nga nagakapiraman agad na mga lideres. And daita maiwasan mga tugang na ikumpara. Lalo na sa arog kayong sitwasyon ang mga lideres. Daita maiwasan na ikumpara. Mapa halangkaw na posisyon iyan or mapa barangay. Sa mga arog kayo ng mga pusing, talagang pandiuran kay puhan umaw ng mga arog kayo. Kung arog digdi sa nagkakapirang lugares digdi sa probinsya kang Albay. And sa kadakol na, pero ngunyan nag-iba nag-iba. Medyo nag-iba so ihip kang hangin mga tuga. Tapaparani na sa eleksyon. Kadakol nang nagburutwa na kadakol nang nagburutwa na nagtaoning mga pintura for the barangay beautification kuno biglang naging makatao. Biglang naging makatao sa mga nagkakapirang mga politiko. It's because mga tugang paararani na sa eleksyon. Pero sana naman duman sa satuyang mga kababayan, dahil kita magpalansi. Lugod dahil kita madarak ang mga pintura. Data pagpabayaan na matakluban ki pintura. Dapat duman kita sa makatotohanan. Kumbaga duman kita sa duman kita sa mga opisyales, duman kita sa mga lideres, na talagang from day one kaining pandemyang ini nahihiling ta sa esfuerzos. Nahihiling ta sa mga esfuerzos na pinagigibo ninda. Not because mga tugang naharani na ang pirilian, naharani na naman ang bolotuhan, mapasali, mapakitang gila. Aminon takida arog kayan ang pagkakabistuta sa mga nagkakapirang lideres dito sa satuyang probinsya. Mabalik kita pagkatapos kang mga nagkakapirang hanap buhay. Maestro, back to you, Tabi, Maestro. This program is brought to you by J-Jan Construction and Supply. J-Jan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. J-Jan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors: Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasuko kang Bicolano worldwide. Issues ka na daw, mainformar kan mga napapanahong isyu, mabareta on the spot, programang mabatikos kan may mga gibong kabalbalan, alagad, matao, nin pagsaludo sa may tultul na gibo, on the spot, pagiriba ang lalaking mahilig sa K.
Tony K. Tony Kiliste sa On The Spot. Digdi sana sa Bicol Net TV, serving the Bicolanos worldwide. Tony Kiliste sa On The Spot. Ganun na, ipito din. Hoy, balik kita sa loob sa kuyang programa ngunit na pagkabanggi. Sa oras na alas 8:34 na ning pagkabanggi. And ang programang ini hatod sa indo kang hatod sa indo ni Kong Brad Didi Cabredo and ni kano pa rin naman nga nung nakasubago. Diyan siya na nalingawan ko, Gijan's Construction and Supply. And syempre, ano ko tabi maestro, so syempre, so Kiliste, Melty and Shake mga tugang. Na makukuha dyan sa Purok 3, San Fernando, Santo Domingo, Albay. Alright, balik kita digdi sa kuyang programa ngunya na pagkabanggi. And ang programang ini mga tugang, medyo pinag-aayos pa. Siguro ko MWF baya maestro ang magiging time slot digdi. Ang magiging time slot digdi sa Bicol Net TV. Tapag TTH, yaon so bagong programa na nakalinyada digdi sa Bicol Net TV 8 to 9. Itong Threesome Joyride. Tama ba yan, maestro? Threesome Joyride. 8 to 9 p.m. And 8 to 9 p.m. makakasabay sina Maestro Nel Agtuon. Ang sabi niya, so pinakagwapo Maestro Nel Agtuon. And syempre, yaon si Papa Max. Kang dating taga Campus Radio. And susaro pa, nalingawan ko tabi maestro, susaro pang kasarabay nindo. Basta, magayon ining programang ini, bagong programang ini, taaga, madadala nindo digdi sa Bicol Net TV. From 8 to 9 p.m. TTH po tabi mga tugang. So, from MWF, on the spot tabi mga tugang. Ang sa indong aantabayanan digdi sa Bicol Net TV. Alright mga tugang, balik kita sa tuyang mga pag-istorya, balik kita sa mga pangyayari. Threesome Joyride, 8 to 9 p.m. with Papa Max, Uncle JT, and Kuya Nel. Gali si Uncle JT, gali bistado kini, gali pamilyar ako kini. And also ining si Papa Max, gali pamilyar naman ako kini. Kani aki pa ako pinagdadango ko na ini. And syempre ini si Kuya Nel. Gari mga pamilyar ning mga pero magayon ining programang ini. Antabayanan nito sa aga. Antabayanan nito digdi sa digdi sa Bicol Net TV ang bagong programa. TTH po tabi mga tuga. And MWF, it's on the spot with Tony Kiliste. Alright mga tugang, balik kita sa satuyang pag-istorya mga tugang digdi sa satuyang programa. Bago kita magduman sa satuyang main topic, digdi mo na kita mga tugang sa sarong dakulang issue. May kinaaraman mga tugang sa PIDEA. Kung saan mga tugang aputon kapati kung ano ang kaipuhan mo, siya mismo ang nag-aabot ng ayuda. Siyempre, salamat man po kay Isko, Mayor Isko, ikaw man pala na itinausa mo. Alright, talagang pandiurag tabi yan Ricky, na sa imong pinagpaabot
At sa mga arog kanyang sitwasyon, talagang marhay ang gibok ang mga arog na leader. Alright mga tugang, lumala kita mga tugang na pinag-amin mga tugang, pinag-ako mga tugang mismo Kampideya, na ang sa indang mga nagkakadarakop, sa indang mga oro operation mga tugang is sa mga dati ng mga nagkadarakop ninda. Sa mga dati ng mga sa mga dati ng nagsuko, sa dati ng mga drug surrendering na puta na nagbagong buhay. Puta na nagmaut naman na magbagong buhay, alagad nagbalik mga tugang sa dating gawi. Because mga tugang, saro sa nahiling tadigdi mga tugang, bako, sufisyente ang programa mga tugang, kang sa tuyang gobyerno when it comes mga tugang digdi. And sa pag-abot sa nangani digdi sa sa intervention program, ilingan nindo. Kaya nata dahil na kita magnalas kung nata ang dating drug surrendering, kung nata ang dating kung nata ang dating nadakop na sa dating sa siring na gawi, nagbabalik. It's because mga tugang grabe ka man sir, ang sa likod mo kasing gwapo mo. Yan ang pinaka pandiurag na nasabi mo tabi sir. Jun watiwat marhay na banggi pa din, Diyos maray na banggi man tabi sa imong pa din Jun watiwat kang ano na nga nito, one net TV. Tama ba ya? Paki-correct na siya na. Si sa kuyang amigo, si Jun watiwat, ang pandiurag man na broadcaster. Alright mga tugang, nata mga tugang, sa nahihiling ta kung nata nagbabalik ang mga individual, lalo na itong mga nasasangkot sa illegal na droga mga tugang. It's because mga tugang, bako sufisyente ang programa. Pinagsasabi ta na nga sa intervention program sa mga lambang LGU, and isimplify ta na subadak, subadak, ilingan nindo. Ining badak bang ini nagpe-perform? Ining badak bang ini padagos? Padagos ang sa indang pagmomonitor sa indang barangay? Gani ba ko makapaniw? Kan sabi to na nga mga tugang, iyo, oo na. Oo, yes, of course. Yaon kita sa taho kang pandemya. Yaon kita sa taho, may problema kita na pinaghahampang. Pero it is not, ma-English ka na naman ito niyo. It is not the reason para maging pabayaan ta ang ibang problema. Pabayaan ta ang mga nagkakapirang mga problema kang sa syudad. It's because matutok lang kita digi sa pandemyang kinahampang namin Gawin wrong. There's something wrong. Dapat tutukan ta sa ramahon ta siguro. That's why mga tugang, igwa kita ning mga manlain-lain na mga manlain-lain na departamento. Juan TV na padi. Okay. Si Jun Watiwat kang juantv.net. Sir Jun Watiwat padi, marhay na pagkabanggi sa imo, asin sa imong bilog na pamilya. Yun ang pinagsasabi ng mga tugang. Kaya dahil mapuho-puho, dahil mapuho-puho ining mga, kaya mga maaraman tabaga, may mga nagkakapirang mga barangay na drug league, barangay na nabaritaan ta na pwede sir na ibalik naman sa listahan kang mga pinagtaan ng may mga illegal na transaksyon sa droga. It is because mga tugang insufficient bako apod kini
kulang mga tugang. Pinagsasabi na nga ni, ining badak na ini, badak-badak na ini, sa barangay, kumusta man? Kumusta hunta? Sa lambang LGU, so mga or intervention na pinagsasagibo nila dati, ano nang nangyari? What happened? Kaya yung pinagsasabi ta. Iyan ang pinagsasabi ko sa mga nagkakapirang leaders. Bago ka mo magpara-propose, bago ka mo magpapara-pugi, see to it na ang sendong nasasakupan, nahihiling nindo kung ano ang sitwasyon, kung ano ang kamurugtakan, kung ano ang pwede sir nindong gibuhon. Kung ano ang pwede sir nindong kung ano ang pwede sir nindong i-improve sa indong nasasakupan. Nata. Ika sarong mayor ngayon, kang sarong banwaan, nabalitaan mo na arog ka ini ang nangyayari sa indong mong nasasakupan. Maugma ka daw kayo. It is because mga tugang, igwa ka kuta na igwa ka kutang magiginibo, mas pinili mo na magpagwapo, mas pinili mo na magpa-cute. Marcel Altea de Berra, hello po. Sorry kay Diyos maraming na pagka banggitabi sa imo. Inilang mga tugang ang nakakuakan sa kuyang atensyon. Kasi mga tugang, anong nangyari ka mga turutokang wala naman. Until now. So mga darakulang sira, librido. So darakulang sindikato librido. It's because mga tugang, insufficient, maurag sa permiro sa naman. Maurag sa permiro sa naman. And kulang sa suporta, I should say. Kulang sa suporta. Na dapat ko na ining mga programang ining mga departamentong ini ang nangangaipuhan ning nangangaipuhan ki apod kini nangangaipuhan ki dakulang suporta. Dakulang suporta. Ining mga departamentong ini ang makakapaglinig kan lambang banwaan. Pero anong nangyayari? Mas iniinit pa si mga nako. Sabi ko na abo ko na kuta. Pero nako, mabalitaan ta kaya maski sain ogwa baybas digdi baybas duman. It's because mga tugang lack or bako sufficiente mga tugang ang sa indang nakuko ang suporta. Mapagal pag-arog kay ni mapagal pero kung let's learn from the past. Dapat arog kita kay yan. Alam ta bako so ningas kugon permi ang payta. Ningas kugon permi ang pusing. Ayan na naman siningas kugon. Alright mga tugang. So bakit ang pabayaan mo na yung mga fight na yan. Tapaka kaya minsan namumundo kita. At may mga nagkakapira kitang mga amigong mga mayor, amigong mga barangay official, amigong mga amigong mga leaders na nagtatampo na pinagpipitik mo ngayon kami sa programa mo. Kaya dahil ka mo magparakilidit-pilit. Just in case na nararabasan ka mo sa programa, it's because mga tugang, there's something wrong. May sala na nahiling sa indong. And also may sala na pinagpaabot sa indong lingkod na ipapaabot man ko ta sa indo. Alagad anong nangyari? Alagad anong nangyari? Nananatili kayong tahimik. Nananatili kayong tahimik sa kabila ng mga itatanong lang naman sana sa inyo. Mga ihahapot sa indong mga
Ako, may nagkakapira kaya kitang mga amigo na nagkakikiredit. Iagi-agihan mo nga kami sa programa mo. Di man kidit. At sabi ko na nga ni, ang sa indong lingkod and also ang programang ini, naging modem. Kumbaga naging tulay para ipaabot ko na sa indo ang sa ilang mga concerns, sa ilang mga nasasakupan. Pero kung maiwas ka mo, pilit daw maiwas kasi iisipon nindo. Sisay man nga yan si Tony K, bako man nga yan sikat na broadcaster, bako man nga yan sikat na bako man nga yan sikat na reporter na kita mapa-interview. Taang muya kaya nindo, so pinag-aapod ka mong mga or idol. Sabihin ko na. Kuta na. Ang programang ini, makatabang man kuta sa pag di-disseminate kay information dissemination. Na ini ang sarok man na objeto kang programang ini. Ang mapaiabot sa mga nanunungdan, ang mga pinagpapaabot ka man kang mga namamanwa, mga kahaputan na gustong ihapot kang mga namamanwaan, kang mga yaon sa barangay na daing boses na ihapot sa indo. Kaya pag alog kayan na kuta na, naghagad mang kidikit na oras, although ang programang ini alas 8 na hanggang alas 9, baka pwede lamang just a little time, seconds, minutes, para ko nang makaulay ka mo, tanganing ipaabot ang mga kahahaputan sa indo. Alagad, gari may mga nagkakapira kitang mga amigoy na talagang siguro muya magduman mo ng personal sa inda, muya apudon mo na tindang mga or idol bago ka paunahan ki interview. Bay na, okay na. May hype tad lamang kita. Bay na, okay na. Well, anyway, diretsos manindo yan. Diretsos manindo yan. Mangyililingan na sa kita sa eleksyon. Kaya yan ang kinaano te. Minsan na makasupog man sa mga palantabay ta na nagpapaabot ng mga mensahe na pakiapot ngaya baka lamang through your program mapaabot hindi ni kay alog ni. But sad to say, failed ang sa indong lingkod. Dahil napaunrahan. Kaya sa alog ko ta kaning mga sitwasyon, tabi man, dapat di ka mo pinagpipili. Kasi Anthony Kilis tinayaon sa tubangan nindo, after the interview dahil man mapalad nindo. Dahil man mahagad. Mahagad sa namang kuta ng informasyon, update, and whatsoever. That's one thing for sure. Yan lang kuta ang mayor na objeto. Pero kung pinag-iisip nindo, nako, mas kinagtitios ining sa indong lingkod. Mas kinagtitios ining sa indong lingkod. Dahil ini mapalad. Baka iyo kaya pag-isip, dagdag pa ngayon sa papalad, dagdag pa ngayon sa bubuhay. No. Yaon lang kita duman sa, sabi ko na nga ni ko ta nang ipaabot man sa indo ang pinagpaabot sa kuya ng mga kahaputan. Ano man ako magtao ka mo ni nagkabit ng nito para simbagon, para pahimutikan. Pahimutikan. Ang mga issue or ang mga kahaputan, paano ka, as simple as that. Pero kung abo nindo, sabi ko na nga ni, that's your ano sabi ko na eh, ano kapag ka kumbaga yan man ang sa indong diretsyon, okay, respetado ko po kamo, respetado ko yan. Sisay man kaya si Tony Piliste para mag-interview kay Niyo, sisay man niya si Tony K para mag-interview kay Kapitana
or kay barangay chairman. Bako man po ako pa ng maano, kundi kamo man pala. Sa indo man sana pinagdi-describe nindo kung anong klase ka mong leader. Wala na akong isusumpon pa. Alright? Okay. Dire-diretso kita mga tugang sa tuyang programa ngayon na pagkabanggi sa oras na alas 8:54 na ng pagkabanggi. Makaskaso ng aldawa, ay makaskaso ng oras. Makaskason ang oras mga tugang kapag nag-i-enjoy ka. And sa Bakakay mga tugang, may magayon. May magayon na programa dyan mga tugang. When it comes mga tugang, sa gabos na may mga sadiring business establishment, ining pag-abot mga tugang sa QR code para mas makatabang sa tigigibong contract tracing, pinag-inganyer po tabi na iparehistro sa indong pagsadiring establishmento sa GetPass app. Magayon. Magayon talagang ang Bakakay nahihiling tama na talaga man na nakikisabayan mga tugang kung talagang mga marahay napapanahon talagang yaon ang Bakakay. Marahay ini inda sa Santo Domingo. Siyempre nasabihan ko lang naman sa Santo Domingo, taga Santo Domingo kita. Wala kita kita kaya nga ito naghapot inda sa Santo Domingo. Siyempre dahil maiwasan na maghapot isiron kayo nakahaputan. It's because mga tugang Santo Domingo and Bakakay is magkataning. Kumbaga magkataning sa naman na barangay. Kumbaga sarong lakad may duwang tumbling, Bakakay na yan. Kung kaya nga ni ang sendong lingkod na kaagong dyan sa Bakakay, it's because dyan kita nagturo tumbling hali sa Banwaan kang Santo Domingo. Kaya mga tugang, magayon ini, ining manunungod digdi sa QR code. Mag-generate na QR code dapat ipaprint asin ikakaraag sa entry as in exit point. Magayon. Magayon ini. Ilalaag mga tugang itong QR code sa may entry as in exit point kan nasambitan ng mga establishment. Saro ini mga tugang sa mga marahay. Ini ang magayon mga tugang na lakdang kang lambang LGU ining manunungod sa pagsasagibo ng QR code. And regarding kang QR code mga tugang, ini ang the easiest way mga tugang sa pagsasagibo ng contact tracing. Kumbaga i-scan mo na lang yan. Sorry. Napatigo. I-scan mo na lang mga tugang iyan ining QR code na ini. It's easy for you. Makakatabang sa makakatabang ng gad na marahay ini sa contact tracing, lalo na sa panahon niyan. Marahay ang pag-iisip, marahay na kaisipan mga tugang. Sa nakaisip man dyan kaining QR code at nag-adaptar dyan sa Banwaan kang Bakakay. Saludo kita dyan. Na maski na nga ni si Mayor, minsan, Mayor pa lang. Maski nga si Mayor, minsan siguro, sabi na nga ni, hindi nahihiling sa mga tutupada dyan sa palibot. Pero when it comes sa mga implementation, kang mga pag-abot sa mga bagong, magayon ini magayon ini. Na kaisipan, ining pagbubugtak ng QR code. Marahiling kaisipan, mapasadit or mapadako lang ito. Na nagbubum ang Bakakay mga tugang kumahiling do sa nagbubum na Banwaan ang Bakakay. Kadakol na mga business establishment, kadakol na mga resort, and kadakol na kung ano-ano pa
Kaya sabi ko, pandiurag ang bakakay, ha? Pandiurag ang bakakay. And mga tugang, ini ang mga marhay na kaisipan dyan sa Partiman Kambakakay. Saludo kita dyan. Mayor, Mayor Dinky Romano, marhay. Minsan nga ni bati sangunyan, alam naman gayud kang kagabsan na ipinagbawal na naman yan paramentrasi. Maragaw. Alright, mga tukang. Sa oras na alas 9 na ng pagkabanggi, nawala kita. Ano ito, Mesro? Pasabot na mapaalam na. Sa oras na alas 9 na, ipunto ng pagkabanggi, maloy-loy na kitang mapaalam din sa loob sa kuyang programa ng pagkabanggi. Magsabay-sabay naman kita. Magsabay-sabay naman kita sa Biyernes. Tama, Biyernes. Hindi sa programang On The Spot. Sa aga day paglingawan, 8 to 9, Evening Joyride. Mga tugang, ang bagong programa dito sa BicolNet TV. Alright? Timing. Alright, sa bilog na pwersa kang BicolNet TV. Siyempre, dyan sa ating studio, nakakasabay ito dyan si Maestro Nel Atuon. Salamat tabi, Maestro. And siyempre, digdi man sa sakuyang Murumini Studio. Murumini Studio kay bata si John Ray Loria Balueta. And also si Coco Martin sa sakuyang likod. Ini po ang sa indong likod. Ang sa indong nakasabay. Ang sa indong padabang amigo sa radyo. Tony Kilistic sa programang On The Spot. Thank you so much. God bless Albay. God bless Bicolandia. This program is brought to you by J-Jan Construction and Supply. J-Jan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. J-Jan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors. Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.